Хаумығығыд, эфирда яңлықтар, студияла Лилия Әділбаева. Республика башлығы Ради Хабиров Урал арияғына эш сәфәрі барышында Сибайғала келді. Ол қалала ихаталарды түзіклендіру барышы менен танышты элекке Сибай қунақханаһы бинаһын қарана. Элекке кунакханала киләсәк фабриканы урынлаштыру өчен бинала капиталь ремонт планлаштырыла. Инновациялы эшкуарлык йорты Урал аръягындагы иҗади эшләрдә һәм эшлекле берләшмәне туплайсак. Кала хакимияте проект смета документтарын әзерләй. Ради Хабиров был башлангычта хупланы. Быел Сибайда Матросов урамындагы 3 йорттың һәм Чайковский урамындагы 10 йорттың ихатаһын төзекләндерәләр. Ошу максатка 41 миллион һумдан ашу. Шул ук исәптән республика бюджетыннан 39 миллион һум акча юнәлтелгән. Төзекләндерү барышында подъездарды, тукталкаларды, тротуарларды ремонтлайдар, заманса балалар һәм спорт, коймаланган контейнер майданчыклары булдыралар, эскәмияләр, видео күзәтү камералары куялар, үсентеләр ултырталар. Төбәк итәкчесе шулай ук Үҙәк ҡала дауаханаһын ҡарап сыҡты. Быйыл бында һаулыҡ һаҡлау милли проектына ярашлы компьютер томографы һәм ангиография комплексы алынған. Уларҙы урынлаштырыу өсөн махсус бүлмәләр төҙөкләндерелгән. Ангиографты эшкә ҡушыу, көйләү ғәмәлдәре башҡарыла. 2021 йылдың февралендә тейешле лицензия алғас, аппаратта тәүге пациенттарҙы тикшерәсәктәр. Быйыл дауаханала офтальмология хеҙмәтен йыһазландырыуҙы дауам иткәндәр. Атап әйткәндә 4 миллион һумдан ашыу хирургия системаһын һатып алғандар. Уның ярҙамында 475 операция яһалған. Сибай дауаханаһы нигеҙендә муниципаль ара офтальмология үҙәге асылды дип әйтергә мөмкин. Белгестәр пациенттарҙы урынға барып ҡабул итә, операция яһай. Башҡортостан башлығы ошондай үҙәктәрҙе бөтә республика буйынса ойоштороу зарурлығын билдәләне. Ради Хабиров балалар поликлиникаһында ла булды. 2020 йылда бында инженерлык селтәрҙәре яңыртылған, биналар тар белгестәр өсөн үҙгәртеп ҡоролған. Был маҡсатҡа 10 миллион һумға яҡын аҡса тотонолған, ләкин күҙалланған эштәрҙе тулыһынса тамамлау өсөн был ғына етмәгән. Төбәк итәксе өҫтәмә рәүештә 3 миллион һум бүлеү мөмкинлеген ҡарарға ҡушты. Гөлдар Ҡадаева, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай концерт театр берекмәһендә Серле Мират мюзиклының премьераһы ҙур аншлаг менән үтте. Теманың көнүзеклеге, сәхнә биҙәлеше, өздө проекция, уңышлы хореография, костюмдарҙың төрлөгө һәр береһе мюзиклды тағы ла тулыландырҙы. Улым, мин һиңә васыятымды әйтеп ҡалдырға тейешмен. Аңлай мине, о бөйөк хан, донъяның байлыҡтары бихисап. Иҫәпләргә һәр береһен юҡ хисап. Берҙәм Рәсәй партияһының Кесе ватан мәҙәниәте федераль программаһы гранты ярҙамында сәхнәгә сығарылған әҫәрҙең тәүге тамашасылары Сибайҙың һаулыҡ һаҡлау өлкәһендәге ҡыҙыл зонала эшләгән медицина хеҙмәткәрҙәре булды. Артисттар табиптарҙы, шәфҡәт туташтарын сәскәләр менән ҡаршы алып, еңел булмаған көндәрҙәге фиҙакар хеҙмәттәре өсөн ҙур рәхмәт белдерҙе. Шулай уҡ коллегалар Рәсәй һаулыҡ һаҡлау хеҙмәткәрҙәре профсоюзының Башҡортостандағы ойошмаһы рәйесе Рауил Халфин ҡотланы. Мюзиклдың сценарий авторы Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге дәүләт премия лауреаты Миләүшә Ҡаһарманова, режиссер Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Сулпан Асҡарова, композитор Башҡортостанның атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Илшат Яхин Сибай тамашасылары өсөн ят шәхестәр түгел. Улар Сибай филармонияһында эшләп, ҡанат нығытты һәм әле лә тығыҙ хеҙмәттәшлек итә. Яңы быуындар бәйләнеше, экологик мәсьәләләр, йәштәрҙе дөрөҫ тәрбиәләү, тел, мәҙәниәт кеүек донъяуи темалар күтәрелгән мюзиклды барып ҡарарға саҡырабыҙ. Гөлдар Ҡадаева, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Башҡортостан Республикаһы башлығы указы менән 2020 йыл башҡорт теле йылы дип иғлан ителгәс, тотош республикала һәм милләттәштәр күпләп йәшәгән төбәктәрҙә йыл дауамында башҡорт телен популярлаштырыу, һаҡлау һәм үҫтереүгә йүнәлтелгән төрлө саралар ойошторолдо. Тематик йылға йомғаҡлау 14 декабрҙа уҙҙы. Төп тантана Өфөлә Башҡортостан дәүләт концерт залында булды.
Сара Бөтә дөнья башкортлары Корылтайы башкарма комитетының киңәйтелгән ултырышынан башланды. Кәңәшмәлә башкарма комитет рәисләре ел буена эшләгән эшләрне барланы, киләсәккә пландар билдәләнә. Тарих һәм башкорт халкын үстерү мәсьәләләре буенча комиссия рәисе Азат Ярмуллин 2021 елда башкорт тарихы елы дип игълан итәргә тәкъдим итте. Бөтә дөнья башкортлары Корылтайы игълан иткән бәйге җиңүчеләре махсус дипломдар һәм статуэткалар менән билдәләнде. Шуныһы куанычлы. Сибай калаһы башкортлары Корылтайы башкарма комитеты башкорт теле елы яңмактары буенча Хатаһыт кала һәм районнар арасында беренче урында яуланы. Башкорт теле елы проекты Башкортстан Республикаһының гражданлык җәмгыятенә булышлык итү фонды тарафыннан бирелгән Башкортстан Республикаһы башлыгы грантына тормышка ашырыла. Байрас Байбулов, Гүлдар Хадаева, Леов Карпова, яңмактар өчен. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әделбаева эшләнем. Киләһе очрашканга тиклем сау сәламәт булыгыз.